Si Maro kalaban dun sa B3, si Maro yung makulit dun, yung bro, Takal. Takal naman yun 'pag namatay yun, nahihirapan makabuelo, 'di ba siya nagro-rosa, eh. Wala lang talagang kasama. After what? Gago 24 hours yun boy, yung dam. Depende kung hanggang anong oras kaya mo, pang-farm mo dito sa campus, yan, dam. Palaro mo sa bata mo 'pag walang kalaban, pero 'pag may kalaban 'di ikaw gumamit. 2 minutes, record niyo boy, Ay hindi sa brute bank mo 'pag farming boy, gagamit mo yung FS, sa brute bank di ko lang alam kasi boy kung sa brute bank kung may drop, kung kaya 'pag dam na boy 'pag may kalaban 10 minutes o 5 minutes dapat naka-RG ka na. Mamaya bawiin natin yung dam sa B3, full force tayo nila bugok, mag-int ka gok, kami mag-ano, Airforce, andiyan naman si Madam Milda, eh. Pero boy SP tayo boy, SP lahat, SP lahat, SP lahat. Tara dito upper, upper, ito dito. Tangina mo nandito lahat sa taas, dito sa rear box, ready one up, ready combo up, ready chain up. Okey, SP lahat boy, CS rebit lang kayo diyan. Ayun sila ayun, patayin niyo diyan, patayin niyo CS rebit lang dito lang. Lalapit lang, ready chain up, ready one up. Dito lang, dito lang, dito lang, dito lang. LS kayo boy, ayun may tumutira po, ready one. Ayun tara sipayan sa gitna, gitna one up, ready combo up, ready chain up. Sige, atras boy, makro, makro, apakar, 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 dali, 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 3, 2, 1 pasok. MH, MH angat na kaagad diyan, MH Arto na, Arto na, Arto na, Arto na pumasok sila tupak at angat yung MP diyan. Arto na, Arto na, Arto na, Arto na, dito tayo mag-babs. Sige, babs tayo dito boy, babs tayo, babs tayo, babs tayo, babs tayo. Tingnan mo naiwan si Maki. Dito lang, dito lang, dito lang, MH niyo boy. Tara pa laser tayo, eto ready chain up, ready slow up. Paki-BA ako bes, ready one up. Makro, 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 makro. Lower R, lower R, lower R, lower R, ready, 1, up, ready, combo, up, ready, chain, up, atras, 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 laser, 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 balik laser boy, balik laser, bilis, kinig kaagad boy. Dikit, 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 dikit. Baby, wag kang mag-ano, wag kang nagpapa-MMR na galaw. Sumunod ka sa'min, hayaan mo si Nixie. Dito lang, dito lang muna boy. Makro lang, makro lang, makro lang, makro lang, tara par tayo, Arto, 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 Arto. Arto, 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 Arto. Nasa mid yung Chaos sa Onyx, dito lang. Dito lang, dito lang, Arto lang, Arto lang, Arto lang. Tara MH tara 3 hito, tara baba. Wala na nag-MH. Baba, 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 ayun ayun ayun, ayun, ready one up. Atras after one, atras na, atras na, atras na, atras na, atras na, atras na, bully tayo niyan boy. Atras na, pitik mo na lang Madam Hilda. Watak mo, oro makara. Ito, sige, yaman lang, tara makro, pa-laser tayo pre. Pa-laser tayo, hayaan mo si Brownie mag-abol. Makro, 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 lower aisle, lower aisle, lower aisle. Lower aisle, dali, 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 ready one. Ready one. Wala na, wala na, wala na, naharap na yung boy, likod, one up. Atras, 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 atras. Ito, ready, combo. Up, ready, chain. Up. Atras na boy. Nalilito kayo, pre.
Apakar, apakar, apakel, apakel, apakel. Nalilito kayo boy. Apakel, apakel, apakel. Ang bagal natin gumalaw ngayon, Dali, 3, 2, 1, pasok. MH. Takbo kaagad. MH isa, takbo kaagad. L2, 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 L2. Sige, takbo lang pa L2 boy. Hindi naman tayo habulin yan ng gaano macro. Macro lang, dito kayo mag-buffs. Macro lang, macro lang, macro lang, dali. Macro lang, macro lang. Tara, macro pa laser, tara macro. Tingin kayo pre. Putol ba ako? Dito lang, wala na, ubos na boy. Wala nang clashing, nasa labas lahat. Arto tayo. Arto tayo. Arto tayo, arto tayo. Dito lang. PPK lang sa labas yung mga burat ng puta. Dito lang muna boy. Walang birador boy. Dito lang, kaysa nandiyan sa baba boy. Tara, 3, 2, tara baba. Baba. Ready, 1, up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up, atras after chain atras. Ready, 1, up. Meron pa si Cherry paki-babies. Atras na. Okay na. Okay na yun, nandiyan na yung nakaapak. Tara, Arto na, balik Arto. Okay, dito lang. Sa labas pa Uy, Arto lang pre, huwag niyo kasing sundan ngayon, nagpapa-MMR. Tara, try tara baba. Silip lang. Atras, papasok lang. Atras, kakatin natin yan takbo pag umangat Tara, 3, 2, 1, tara baba. Baba, ready slow up. Ready, combo. Up, ready, 1. Up, ready, chain. Up, okay, IC boy, isa pa, ready. Macro, may kasama pa ako. Ready, combo. Up, ready, 1. Up, ready, chain. Atras mo na Maki. Takbo muna, palabas, takbo muna. Namatay ka rin. Okay, apakel. Apak mid, 3, 2, 1, pasok. Okay, MH na. MH na, maipit tayo sa baba. Tara, pa-laser na. Laser na muna. Okay, pa-laser na muna boy. Macro, di pa tayo tabol. Harap likod, ready. Si baby. Ito lang nakasabay. Nawaiwan din si Maki. Ready, chain up. Ready, 1 up. Ready, atras. Habulin nga tayo niyan boy. Macro, huwag niyong pilitin. I-kill ka agad na i-kill. Tara, balik. Revive ka na baby. Macro. Arto. Press tayo dito. Press ba tayo dito? Likod. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. IC boy. IC after chain. Isa pa. Ready, 1. Up. Ready, combo. Up. Ayan. Wala tayong natirang FS boy. Tangina mo, mag-bike ka boy. Apak mid. Apakar. Dali, 3, 2, 1, pasok. MH, Arto. Arto lang. Sige, Arto lang muna. Arto lang. Tara, papel tayo 3, tawid tayo L2. Tawid Ribit L2 boy. Okay, tawid lang sa L2. Sa macro ko lang. Nandiyan aangat yung birador, angat yan. Wala na, pinatay na boy. Wala. Sundot natin, ready, 1 up. Hoy, Ribit. Putang kulit. Macro lang boy. Ito, lag si baby. Tignan mo kung nasaan siya, nasaan tayo. Macro lang boy. Macro lang. Tara, pa-arto. Tangina ng River, sinusundan yung birador. Gago. Dito lang. Tara, sunod natin sa baba to. 8, 7. Emis muna pre, wag mo na malikot. 3, 2, tara baba. Ready, 1, up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Okay, laban nyo dito lang sa tollway lang isa pa. Ready, 1. Up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. IC boy, isa pa. Ready, 1. Up. Ready. Putang ina mo, nakombo tayo boy. Wala na. Nakombo tayo boy. Sayang, bago. Naubos yun. Hindi, apakel. Dali. 3, 2, 1, pasok. Okay, dito lang, 8.
7, 6, 5, 4, 3, macro, 2, ready, 1, up. Yung stig oh, ready combo, up, ready, chain, up. Di niyo tinutukan yung stig. Ay, si boy, isa pa, ready. At angat na, angat na, takbo na, takbo na, takbo na, takbo na. Takbo na, takbo na, takbo na, takbo na, takbo na, takbo na, takbo na. Gago, sinabayan nung stig boy. Sayang, patay sana sa atin yun. Apak, asan kayo boy? RR. Apakar, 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 apakar. Apakar, 3, 200, pasok kar. Dali, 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 dali. Emis tayo. Parto tayo. Parto tayo, parto tayo, parto tayo. Parto, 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 arto, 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 arto. Nag-error yung AP ko. Macro, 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 macro. Baba. L2. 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 Ito. Slow ko lang to boy. Okay, slow na yan ha. Ready, chain. Chain. Up. Ay, layo eh. Patay na yan. Patay na yan. Patay na yan. Patay siya, slow gago. Oh, slow ko na yun ah. Ito lang. Dito lang. Arto, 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 arto. Ito, laser. Laser na. Isa lang pala to. Macro, macro muna, macro muna, macro muna, macro muna, macro muna. Taburat. Taburat. Taburat, taburat. R1, R1. Baba na R1, baba na R1, baba na R1. Baba na R1. Baba. Ito, ready. Combo. Up. Itabol to ah. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. IC ba ya? IC, IC, IC. Ready. Atras, atras, atras. Balik R2, balik R2, balik R2. Ready. 1. 1. Up. Atras, atras na, atras na, atras na, atras na, atras na, atras na, atras na. Atras na boy, atras na, atras na, atras na, atras na. May epis tayo natira. Emit mo dito baby, emit mo kami. Tutulak kami niyan. Tara, pa-laser tayo boy. Wala, hindi. Kalas nila. Oh, macro, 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 macro. Wait Pati, lang, wait lang. Nandiyan kayos. Wait lang, dito lang, dito lang, dito lang. Dito lang. Ah, pa-laser muna tayo boy. Laser. Ito, ready. Dito lang. Dito lang, dito lang. One up. Yung macro lang. Okay. Nasa ARPA kayo sa harap likod boy. Macro muna. Arto tayo, baka maipit tayo. Emis muna tayo dito baby ah. Emis tayo dito ah. Dali, dito lang. Wala pa, papasok pa lang burat. Tangina mo, lumipat si Tang. Nautak ka. Macro. Macro, baba. Ito, ready, one up. Slow ko muna to. Slow ko muna. Tara, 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 tara. Baba, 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 baba. Ito, ready, one. Up. Ready. Combo. Up. Ready. Wag na, wag na, wag na, wag na, wag na. Balik, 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 balik. Ito, yung Diyos, oh. Ito, ready, one up. Eh, patay mo, Maki. Gago, itabol yan, boy. Macro, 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 macro. Arto na, arto na, arto na. Saan ba? R2. Arto, arto. Pasok R, Madam Hilda. Pasok R, pasok R, Madam. Nasa MH ka dyan. MH ka lang dyan, dito kami sa Arto. MH ka dito, baby, ah. Okay, macro, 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 L2, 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 L2. Pa-easy na lang ako kay Madam Hilda siguro. Hindi na maambas, eh. Dito lang, ah, LS kayo, ah. Ay, naka-easy, Madam. Tara, 3 to na baba. Baba, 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 baba. Ito, ready, slow up. Ready, 1. Up. Ready. Combo. Sa box, combo up. Ready, chain. Up. Balik na, balik na. Ubos na, boy. Balik na, balik na, balik na, balik na, balik na, balik na, balik na. L2 muna, boy. Huwag niyong bugawin, base. Bababa yan. Bababa yan. O, tayo na. 3 to, tara, balik. Balik, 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 balik. Ready, 1. 1, up. Ready. Combo. Up. Ready. Wala na, wala na, wala na. L2, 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 L2. Yan yun na yan, boy. Yan yun, isa, base. Para mahanap ko kagad yung ano, boy. Kalaban. Dito lang, L2 lang. L2 lang, L2 lang, L2 lang. 6. Baba tayo, baba tayo. 3 to, baba tayo. Baba, balik, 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 balik. Ito, ready, chain up. Ready, 1. Up. Ready. Combo. Up. Ready. Chain. IC ba ya? IC, IC, IC. Isa pa. Ready. Chain. Up. Ready. 1. Up. Ready. Atras, atras. Combo. Up. Yung ano, MF po. Macro, macro. L2, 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 L2. Balik L2 na. Balik L2, balik L2, balik L2, balik L2, balik L2. Dito lang. Dito lang, dito lang, dito lang. Daming kill death ng STG. Arto, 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 Arto. Si Maro siguro gumagamit nun dahil. Daming death eh. Ito. Ready, one up. Ready, chain up. Dito lang, dito lang, dito lang, dito lang. May reapers to, ano ba eh. Dito lang ha. 3, 2, tara, baba tayo, baba tayo, baba tayo, baba tayo. Klaseng to ha.
Tara, ready. Atras, wag na. Nangat na nila, boy. Laser tayo, pre. Parto, paelto na. Eto support mo do, chin up. Tingnan mo. Makaro. Elto. Tangina, nahabol ng mga tango. Ito lang, ha. Dito lang, tara pagsabay na natin 'tong Reapers, pre. Tara, 3, 2, 1, tara baba. Baba, ready, 1 up. Ready, combo, up. Ready, chain. Up, atras. IC boy, isa pa, ready, 1 up. Sabaw. Ready, combo, up. Ready, chain, up. May naka-acue pa rin sa kanila, pero okey lang. Nakarami naman na tayo dun. Reset tayo, boy. Rapakar. Rapak lang, ha. Babs kayo, boy, CS repeat kayo, boy. CS repeat kayo, CS kahit CS lang tas easy ko kayo, boy, para di tumama yan. Sige, dito lang, ha. Dito lang muna, boy, ha. Sige, 3, 2, 1, tara pasok. Emits, ha. Tara, takbo Arto. Emits lang, takbo Arto. Sige, takbo Arto. Arto lang muna, boy. Babs muna tayo. Hanapin ko muna yung kalaban. Sige, Babs niyo lang, boy. Kalmahan niyo lang muna. Hanapin ko. Tara, L2 tayo. L2. Kaya nasa L1, ha. Eto lang, L2 lang, oh. Ready, 1 up. Ready, chain. Macro. L3. Ito dito, ready, chain up. Macro, angat computer, boy. Ito, ready, 1 up. Sige, up, macro. Ito nagtatago yung mga tanga, ready, slow up. Macro. Ito, tara, compress. Yaman na. Parto na tayo. Dali ito, ready. Angat, ready, combo. Ready, 1 up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Sige, abante ba ya? IC ba ya? Isa pa, ready. 1 up. Ready. Atras na. Arto na. Atras na. May kalaban na diyan, boy. Arto na. Ito, ready, chain. Slow ko lang to. Ready, chain. Up. Sige, chain nyo, boy. Ready, 1 up. Macro. Yan yun yung QIXX, boy. Tara. Wait lang, ha. Wait lang, boy. Wait lang. Patayin nga muna natin to, pre. Ito, ready, chain. Up. Macro. Wala pa, nasa labas kalaban, boy. Ito, ready, 1 up. Nice one. Macro lang, pre. Macro lang. Macro lang muna, pre. Macro lang. Wait lang, ha. Wait lang. L2 tayo. Wala, Arto, balik. Wala, boy. Balik. Sila naglalaro sa baba, eh. Arto tayo. Arto lang muna, boy. Arto lang muna. Tara, baba tayo. 3 to, baba tayo. Baba. Ready, slow. Ready. Wala ka. Multo pa yan. Tara, dive tayo, ha. 3, 2, 1, tara, dive, boy. Ready, 1 up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. IC, boy. Isa pa, ready. 1 up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Wala ka na kasing, Maki. Takbo mo na, Maki. Wala ka nang sik. Takbo mo na muna, boy. Ilan patay kayo? Ay. Sumagad ako, eh. May nag-i yata sa unahan. Apakar. Namatay ka? Oh. Apakar, dali. 3, 2, 1, tara, pasok ka. Gago, namatay si Chambi. MH agad, boy, ah. MH agad. Arto tayo. Tara, Arto na muna, boy. Light speed lang dyan, boy. Arto na. Arto, baba, ah. Baba, Arto, boy. Uy, wag na muna kayo mag-bounce, boy. Ito. Pasiti ako, Jay. Right. Ano? Pacific? City. Oo. Nareso. Sige, macro pa. Ito. Ito. Kaliwa, ready, 1 up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Ito pa, macro, ready, slow up. Wala na. Macro lang, L2 lang. L2 lang. Sige, L2 lang, boy, L2 lang. Tara, macro ka muna, boy. Macro ka. Dito lang sa baba. Sa baba lang. Hinanap ko yung burot, nawala na sa ano ko. Arto. Ito, ready. 1, up. Ready. Combo. Up. Ready. Chain. Up. IC, boy. After chain. Okay, IC. Isa pa. Ready. 1. Up. Ready. Combo. Up.
Wag na, wala na. Bumaba, makro, takbo boy, takbo pre, takbo. Bumaba na yung kay S pre, hindi niyo Grabe, nakita. makatakbo dun. Wait lang. GSP na ako. SP na ka, pakara. Pakara. Dali, 3, 2, 1, tara pasok ka. MH ka agad tara, L2. So, ino mo, dito lang. Dito lang muna boy, dito lang. Baba tayo R1 ah. 3, baba tayo R1 ah. 3 ito na baba. Baba, makro, ready chain up. Yung si ano. Yung nasa box, ready one up. Wag la, wala na, hindi pa itable yun. Makro. Ready slow up. Boy nyo na yun boy. Makro. Ito, ready one up. Likod ah, ready chain. Makro. Chain up. Chain ka Nix ah. Ayaw, yung sinikan chain. Makro lang. Wala sa computer, Jara. Tara, check natin. Wala akong MH pre. MH siya. Wala. Nire-reso ni Nix yun ito. Ready chain up. Ikaw na, sign in. Sign in. Ito, ready. Go up. Ito, ready, 1. 1, up. Tara, dad. Patay na yun, dad. 1. Nakaka. Ay, Ito shit. lang, ah. Dito lang. Nawala na sa paningin ko yung inahabol natin, pre. Tara, silipin kasi natin, gago. Wala Ayun, dito. nasa L, nakapak. Nasa labas na ba yun? Nasa L, nakapak. Sige, dali, L2. Okay, 3, 2, 1, tara baba. Baba. Ready, 1, up. Ready, combo. Up. Dito lang ha. Ready, chain. Up. Batras na, Arto na. Balik na, boy. Balik na. Dali. Meron pa dito, boy. Makro. Parto muna ito. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Oh, Icy putang boy. Isa pa, ready, combo. ina. Ay, Up. combo. Slow crank. Ready, 1. Up. Di pa Ready, mariready. chain. Up. Gago, nasa uli kayo. Nasa unahan na kami. Ready, 1. Up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Pero titira niyo, boy. Okay, Mark. Sa likod, boy, oh. Ready, 1 up. Ready, chain. Up. Wala na. Tinututukan nila yung FS eh. Hindi naman nakabiya yung FS eh. Hindi kayo tumatama, boy. Puro delay ka mo. Ito, ready, 1 up. Taong ina mo, pinatay Tara, ako. Jer. Kuman Ay, mo, boy. Jer, papapain kami, Jer, ha? Okay, ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. IC, boy. Isa pa, ready. Wala, oh. Wala, takbo niya na muna, boy. Sobrang delay, boy. Tayo. Hindi nakita kayo, boy. Ah, Ay, bitaw sa up. reset. Apakil. Sayang, sabay sana eh. Hindi niyo binibitaw sa up. Apakil, dali. Apak mid. Nakakampi natin. Pumasok na, boy. Kalma nyo lang, base. Apak pa nga lang. Bibilang naman ako, boy. SP nga muna lahat, base. Ayan na naman kayo eh. Nagiging tanga na naman tayo eh. Apakar. May kinig na lang eh. 3, 2, 1, tara pasok. GMH nyo, boy. Bababa tayo, laser. Baba tayo pa, laser, boy. Baba, pa, laser, boy. Baba. Dito lang. Angat. Konti lang to. Ready, combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. IC, boy. Makro. Tara. Makro. Tara, dad. Ready, chain. Up. Okay, makro. Ready, 1. Up. Patayan, boy. Patayan. Makro. Sama Maki. Sunduin nyo nga yan, boy. May natuod. Sundo nga sa FS doon, pasok R. Sunduin nyo, pre. Nagpapakaramdaman yung FS natin, pre. Tara, ready, 1 up.
ready, chain, up, atras, delay nga kayo pre. Delay ba Discord boy? Tara, Hindi nila palaser mag-YouTube tayo. yun, puta. Palaser tayo eh. Ay, nako. Makro, palaser tayo. Makro, tingin makro ko eh. Natataranta ka agad kayo sa pipindutin niya, ala pa nga, slow up. Dito lang. Dadalawa kami. Arto tayo, arto, balik. Balik arto, nandiyan na kayo sa L1. Okay, remix tayo dito. Okay, sunduin natin sa baba, 31 na baba. Ready, one up. Eh, seryo. Oh, diba? Dito lang, yan yung sila umangat boy. Dito lang makita rat, para mapatakbo na ako boy. Huwag ka nang umarap muna dyan. Tingin dumikit ka sa akin base, para di ka maiwan. Nahanap ko yung kalaban eh. Liban ako. Makro. Sale. Dito lang muna boy. Sabay-sabay tayo ha. Wala pa yan, di pa hitable yan boy. 4. Tara, ayun o, ready. 1, up. Ready, combo. Up. Atras after combo. May arsenal pa, atras pa, L2 muna. Atras, tara. Sagad tayo, 3 ito, atras, sagad tayo boy, ready. Chain up. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. IC boy, IC after 1. IC, isa pa, ready. Chain up. Okay. L2 na, ready, 1 up. Ready, combo. Up. Nandiyan na sila boy. Macro, L2, ito. Macro. Dali. Namatay, test natin. Namatay din si baby. Ano si baby? Ano ba yun? May sinusupport na namang multo. MS mga Nix. Ito naman. Tara, baba R1 boy, baba R1. Baba na. Ayun, already slow up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. IC boy, IC. Wala, takbo muna. Takbo muna. Wala na. Oh, basta naklibang kami. Sayang. Kailangan na po ko. Sige lang, hanap ka muna. Kaso wala kaya kasama yung FPS dyan boy. Pasok kayo, L, dali. Tara, pasok daw L boy. Pasok L. Sige, mate. Tara, L2 muna. Sige, L2 muna, pre. L2 muna. L2 lang, ha. L2 lang, pre. L2 lang muna. Dito lang, ha. Tara, 3, 2, parto tayo. Parto. Wait lang, angat dito yan. Sige, dito lang. Dito pumapasok. Ganda, nakaapak lahat ng mga ulag. Tara, 3, tara, baba nga tayo. Ayun, ready, chain. Up. Ready, 1. Up. Ready, combo. Up. Dito lang, oh. Arto na. Yaman na sa kanila, pre. Yan na sa kanila. Arto na, pa L2 tayo, boy. Nasa L na isa. Maiklibang kami dyan, gagi. Dito lang. Tara, 3 ito. Tara, baba tayo. Makro. Wala, multo. Ayun, may table, oh. Wala, multo. Makro. Nakawala ang ulaga. Baba tayo, boy. Dito, LS muna kayo dito. Okay, nakapak sa mid, eh. Okay, nakapak lang sa mid, boy. Dito lang, tingin lang kayo paikot, ha. Tingin lang kayo paikot, boy. Dito rin punta niyan, base. Sige, yan nyo lang. Antayin lang natin. Tara, arto tayo. Tong ina mo, nasa mid. Lumipat. Laser. Laser lang. Tatawid yung chaos dyan, ha. Sa gitna. Huwag mo masyadong silipin, ha. Tatawid yan. Sige, tatawid yan. Wag, tatawid na chaos, boy. Okay, wait lang. Tara, ready. Hawak slow, ha. Kaliwa tayo, ha. 3 to na kaliwa. Kaliwa. Ready, slow up. Ready, 1. Up. Makro. Angat dito, boy. Ang arto. Arto. Ito lang, arto lang. Okay, may berador na sa baba, ah. 7, 6. Makro. 3, 2, 1. Ready. Chain up. Ready, 1. Up.
ready, combo, up. Okay, atras, after combo boy, atras. Aray ko, naklibad pa ako. Nakareso nyo. Pumatay ako boy. Kaman mo na. Ready, one. Arto muna kayo, Arto. Gago, wala akong vision dyan boy, kaman mo. Taga, sa ready combo dad. Salubungin natin dad, combo. Up. 1, up. Tangina, patay. Layo mo. Sige, bitaw nyo. Wala lang, nabitaw ko na kanina. Cool down. Kaya. Apakar. Tama na, sige na ako. Apakar, dali. 3, 2, 1, tara, pasok. Okay, MH, paparto tayo ha. Okay, dito lang, bab tayo. 3, 2, 1, tara, gitna kayo boy ha. 3, ready, combo, up, ready, 1, up, ready, chain, up. Ay si boy, Arto, tulak ha, ready, chain. Wala na, Arto na. Makro lang. Arto lang, pre. Bilis ng bigay nila, no? Oo, gago. Tara, 3 ito, nababa tayo. File to. Naka-BA kayo. Naka-BA din ako, boy. Si Maki hindi. Dito lang, pumasok na dyan ha. Wala pa, hindi pa itable yan, boy. Tara, 3. Kaliwa pwesto ha, 3 ito, nababa tayo. Ready, slow. Ready, slow. Up. Ready, 1. Up. Ready, combo. Up. Okay, ready, chain. Up. IC boy ha, after chain ha, IC, isa pa, ready. Slow, up. Ready, 1. Up. Ready, combo. Up. Wala na. Sibugok na lang nandyan. Tignan mo, kinombo ng STG. Wala na. Apakar. Apakar, dali. 3, 2, 1, tara, pasok up. Okay, dito lang. 8. MH ha. 7, 6. Tong ino, Bolshiniksi oh. 4, 3, 2, ready. Combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. Ready. Ay, slow. Up. Ay, si boy. Marereso ba ako? Tara. Compress. Tara, Arto na tayo, pre. Arto na tayo. Gapang. Okay, gapang muna, Arto. Gago, nag-image kayo. Kami naman nala. Okay, meron yung isa. Daming episode. Ay, sakit. Ito lang, wait lang, gag. Wait lang, simbigo ko. Paising nga ako, bagok. Okay, dito lang, boy. Hintayin natin. Dito lang. Nakapak pa, pre. Nakapak pa. Ganun. Patayo lang ako. Gumagalaw-galaw lang ako, pre, para di ako ma-DC base. Baka na lang. Tara, tagos tayo. Box ha. Wait lang, kapapasok lang. 3, 2, tara, baba. Baba. Itabol na yan. Ready. Combo. Up. Arsenal muna. Ready. 1. Up. Atras na mabibigay ba? Atras. Ready, chain up. IC boy. Ready. Combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Atras. Maki. IC. Ready, chain up. Atras. Uy, ang bagal mo mag-command eh. Nakakita lang ako eh. Gago, wala. Hirap boy. Nasa likod ako eh. Tumagos ka sa dulo eh. Wala naman ako kawala dun eh. Saan kami? Pakiel. Wala, nag-SP ako boy. Pakiel, dali. 3, 2, 1, tara, pasok. Tara. Ito. Bagal ang PC mo, Gok. Ito lang muna boy. Ito lang muna. Tara, paparto tayo. 3 to na parto tayo. Ayun, nasa gitna already, chain. What? Ready, 1, up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. IC boy. IC isa pa. Ready. 1, up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Sa likod boy, yung Odessa base. IC boy, ready, slow up. Ready, 1. Up. Okay, dito lang sa akin, na-reset ako. Pahimik ako basta. Tara, parto tayo. Ay, So, ready, chain. gago. Up. Kawawa.
Makro, balik. Tangina mo, ah. Makro. Kumain ka ng macro. Dito lang. Ito lang, ah. Tara sundan natin ba? 3 tara ba? Makro. Dali. Nasa R1 boy. Sundot lang to, ah. Atras ka agad, ah. Ready, 1. Up. Atras na. Sabot tutok boy. Atras na. Ready, chain up. Mali mo namin buhay. Okay. Makro. Dito lang. Likod. Likod, ready, chain up. Magawa ka pangarap. Makro. Dili, angat. Computer boy. Dali. Tagos sa ready. Combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. IC boy. IC. Ready. Combo. Up. Pampakibingan ng ano boy. Ito yung ASIO. Ready, chain. Up. Tayo. Dito lang. Elto tayo. Kwento. Gemits ka dyan, madam. Takbo ka lang dito. Dito lang. Elto lang. Easy lang natin. Ina mo, nagpamig na naman yung gagi. Makro nga, palaysatan. Sino ba yan? Ready, chain up. Isa lang pala. Makro. Ito, ready, 1. Up. Ready, chain up. Putang ina nyo. Tumutoy ko pa, boy. Uy. Ba't di tayo nagsisinglis? Ito, sa gitna, ready, 1 up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Dikit kayo sa akin, pre. Itong macro, ACY. Ready, 1 up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Atras mo na. May Arsenal boy. May kasama. Ready, chain up. IC boy. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Slow. Up. Okay, Critical. IC boy. IC. Atras. Ready, combo. Up. Tara, palagtad. Ready, 1. Up. Okay, basag pa sa inyo. Ready, chain. Up. Kagago. IC. Wala na. Cancel ako. Wala na, dad. Ikaw na lang, boy. Sayang. Hindi tayo nagsisync, pre. Kanya-kanya tayong pwesto ng skill. Gagi, nababalos na sa pader. Inikot-ikutan ko lang eh. Pakila. Yung poste dyan, no? 3, 2, 1, pasokin. Okay, MH, pre. MH. Takbo tayo, pre. Kaya ako yan. Takbo tayo. Makro. Asa ka ba? Tara, dito lang. Elto lang. Pa FB ako. PL. Thank you. Tara, parto tayo. 3, parto tayo. Bill ko. Thank you. Balik. Wala dyan. Nasa labas na, boy. Dito lang ulit tayo sa gitna. Antayin natin sila pumunta dito. Ito lang. Huwag kayo maghanap ng kalaban, boy. Kikita ko sa labas. Okay, macro. Arto na. Ay, hindi. Elto. Elto tayo. Elto lang, ah. Elto lang. Ina mo, palipat-lipat naman to. Tanga to. Balik tayo, Arto. Balik Arto. Dali, tabol na to, pre. Ito, ready. 1 up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. IC boy, ah. IC boy, after chain, ah. Likod, ready. 1 up. Ready, combo. Dito lang. May ano pa. Ito pa, Berador. Ready, chain up. Pakibigay nga, boy. Ready, 1 up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Wala na. Dito lang muna. LS muna kay boy. Habulin natin yan, base. Babalik yan. Tara, balik. Macro. Hawak chain. Ready, chain up. Ayun yung FS mo na. Ready, combo. Up. Nakalubog ka na naman, Maki. Ready, 1. Up. Alam mo na kung BA, ano gagawin ko dyan? Macro. Ito, ready. Likod, chain up. Dito lang. Ayun, pre-kill yata yun. Yes, macro. Tanga. Wala, naka. Ito, ready. Ina mo, bangkay lahat. Macro, L2. L3 lang. Ina mo, sa R ulit pumasok. Bes, balik tayo R3, ha. Babalik tayo R3. Ayun na, patay mo next yo. Chain up. Yun Ay, sige, kay Nixie na lang. Tara, R3 tayo. Macro. Parto na, macro. Sige, laban to, ha. Compress lang. Miss tayo. Tapos lang, tara, 3 to lang baba.
Wow. Wala. Nasa laser boy, nasa laser, umikat boy, diyan pumasok ka Arsenal eh. Sa laser yan. L2, wala rin, fair. L2. Wala na, nakuha na, nakita na. Ito, ready chain up. Ready 1. Dito lang, nag-SP na boy. Dito lang. Makro. Tingin makro ko, pre. Tingin makro ko. Dito lang. Tara, select nga muna tayo computer, pre. Nawawala yung isa sa labas eh. R3 tayo, pre. R3 lang. LS kaya. Tara, 3, 2, 1, tara baba. Makro lang. Baba dito, wala dyan. Makro, BLT. Kung ina mo, wala, laser nga, pre. Laser nga, ito, yung prince, oh. Wag niyo nabulin, boy, maipit kayo dyan, kaliwat kanan. Kaliwat kanan kalaban. Tara, Arto nga tayo, pre. Arto nga tayo. Pumasok na sa akin. MS muna tayo dito, pre, tapos lubog tayo baba, ah. MH, tara. 3, 2, 1, tara, baba. Wala nag-MS, boy, ready. Chain up. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. IC boy, atras na, Arto na, ready, chain. Arto, chain up. May boy po. Bagong reso boy, ito, ready, 1 up. Yung abyo, patay na yun, boy. Patay na yan, makro, Arto na pa. Oh, ilan dahil namatay, guys. Tara. Dito lang. Tara. 3, 2, 1, tara baba. Nagbabounce pa ako eh. Ready, chain. Up. Ayun yung echo. Ready, 1. Up. Makro. Wala nang yan yun. Makro. Nandiyan na Nimrod, ah. Nandito na ba lahat? Oo. Nandito na lahat. Tara. Elto tayo. Ay, wait lang. Si Raging Boy. Si Bugok. Baka sino may MH? Pakipitik mga boy. Wag tipirin. Asan ba isang FPS natin? Okay na. Ano si baby? Lag. Nakakarabay. Ito, ready. 1. Up. Makro. Ayan yun. Tulala, sayang, gag. Sino yung nandun? Kayo sa mga duplets. Sumisilip kasi ako sa labas. Nawawala sa paningin ko na. Makro. Harap kasi lingon ba eh. Wala lang, laser lang pre. R3 daw, R3. R3. Makro. Birador Patay. yata ito. Tara makro. Ready slow. Computer. Wala naman eh. Ito. Ito, R3 to L. Ito ready. Slow up. Ready. Combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. IC boy. IC. Isa pa. Ready. Combo. Up. Ready. 1. Up. Pasok kayo dito. Ready. Chain. Up. IC boy. After chain boy. Isa pa. Ready. Combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Apareso na lang kami, please. Andun pala si baby. Nandiyan sa taas. Karo, Grabe. lagot ka na, boy. SP. Wait lang. Wala akong reso boy. Baka marareson yung commander. Sige, hintayin na natin. Kanina pa atre. Mag-PM ka kasi para dilawag party chat boy. Sino kaya mas bobo? Bako ba't yung mababasa ko yan? Pinaplad ko yung macro. Tara macro boy, ito ready chain up. Tara ready, angat, combo up. Ready, 1. Up. Ready. IC boy, IC, ready chain up. Nababa oh. Ready, combo. Wala na. Ubus na. Apaka-elgok. Ay, hindi. Apaka-argok. Tara, R3 tayo. Okay, tara, baba. Baba tayo, bis. Baba tayo. Apaka lang, ah. Okay, pasok agok. Tapos gapa ka parto. Light speed ka lang dyan. Okay, makro. Tara, dito lang. Okay, may birador sa portal, ah. Okay, wait lang. Sino nakabigay kayo? Tara, 3, 2, 1, tara, baba. Ready, chain up. Ready, 1. Up. Ready, combo. Up.
IC boy, IC, ready, slow up. Ready, 1. Up, ready, combo. Up, ready, chain. Up. IC boy, balik na tayo Arto pag-ubos Liban ako. Tangina Tangina. mo yung Ozzy yung napili pa ako, chain up. Napili pa ako Reso nung nga walang dito, iya na yun. sa R1. Pareso daw, dali. Tangina ko pa napili EBA no, karereso lang sa akin. Tara, balik kay R1 boy. Pasok ako. Wala naman Sige, tao. pumasok ka. Sige, nandito lang kami sa kalate APMH to isa? Sino APMH? Takang nakaliban ako, gag. Tara, Arto muna. Dito ka na mag-buffs, boy. Dito nyo na i-buff sa Arto. Tago muna tayo dyan. Masyado tayong ano dyan, kita dyan. Kita tayo masyado dyan. Wala ka ba AP dyan, Jer? Wala tong movies? Kit, no. Oh, expired. Wala nga eh. Ay, wait. May EP pala to pang ano. Sige, mamaya na lang, Jer. Tara. Reso na lang. Pagka, ano, pag wala, pagka alanganin, huwag na reso. So, ito. Ready, slow. Up. Ready, 1. Up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Hit nyo, boy. Ay, si Makaro, ready, 1. Up. Matay ka pa, boy. Ready, chain. Up. Ano to? Hindi ko alam kung kanino ko nakiklib. Makaro. Huwag natin sa computer, guys. Ayun, nasa na inubis kita. R3. Okay, makaro lang, boy. Tara, baba. Baba. Dito lang, arto lang. Ito. Rabolo, ready, slow. Hawak slow, Hawak slow. Gag, Okay, Jer, boy. ready, slow. Up. Ready, 1. Up. Atras dito lang, arto lang. Babalik yan, boy. May ano sa L2. Ayun, ready. Chain up. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. IC boy, IC, reset boy, ready, 1 up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Sige, boostin mo Maki, ikaw na lang yan, sinising ka ni Nixie. Sige, isa pa, ready, combo. Up. Pareso ako, boss. Meron pa sana sa R2. Ah, gag. Oo. Reso. Ayun na! Reso na! Tama. Eh, dito lang. Tagos ka, Maki. Wala, boy. Hindi ako makatagos. BA ako, eh. Kaya na tumakbo. Nareso ako. Pasundo. Takina mo, Lemonade. Pangit. Tara. Ayun, tara, sundan na agad. Ready, slow. Ready, chain. Ready, 1. Up. Atras, Atras, ready, chain. Up. Ready, combo. Up. Makaro. Tangina mo, siya tinamaan ng DOD, gago. Makaro lang. Yun. Saan kayo, boy? Repes tayo. Saan kayo? Apa nga kayo, Ara. Pero repes kayo dyan, Tara, pasok kayo, Ara. MH kayo dyan, Dito lang, Arto lang tayo. Punta kayo, Arto, Punta kayo, Arto. Si Madam Mildon, dito pa pala. Nakahabol pala si Madam Mildon. Okay, box na sila, best. Tara, Makro. Laser lang, andito lang, L2 tayo, L2. BA ako. Utang. Bobo kasi. Makro lang, dito lang, aangat yung birador yan dito, base. Wala nang papuputayan, Yan, Tara, dive natin. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Pasok box, boy. Ready, combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. Wala na. Basta, ito, chain up. Ready, slow. Up, Jimmer, sa Jimmer. Makro na. Dito lang. Dito lang. Tara, parto tayo. Hindi, arto lang ulit, boy. Angat, wala na may mapupuntahan yan, Tara, ito, ready, 1. Up. Ina mo, labanan ng mga tangaw. Dito lang, nakapak pa sila. Ayun, ready, chain. Up, kay Kad. Patay ka, gago. SP ka talaga, boy. Ina ka. Mapapa-SP ka talaga, 5 chain. Ayun, ready, 1 up. Ready, IC ba ready, combo. Up. Ready, chain. Up. IC, wala na, ready, 1. Wala na. Subugok, namatay.
Buwak namatay, may natuhod. Putang ina. Paelto tayo, bes. Paelto. To, Jer, Ayan, puro. ready. Wag. Tanga, dami na bigla, oh. Inahabol nga rin sila, boy. Ako ba? Ayun, Ito, ready combo up. Andito pala kayo, mga buwakan ng ina kayo. Ready ba, up? Ready, chain. Up. Si Sweet Cherry ba yung pabiyaya? Ready, slow up. Ready, one. Chain. Up. Ready, slow up. Ang inang wala na. Puro cooldown pala, boy. Nalilito na ako. Ito lang muna, boy. Tara, paarto tayo, pre, sa paarto tayo. Nakaapak pa lang, boy. Arsenal pa. Okay. Ito, Red Jane, no? Ina mo, dito lang. Arto lang. Akyat yan, boy. Inahabol sila, eh. Angat yan dito. Ready lang kayo. Buka lang, ha. Hawak chain, ha. Hawak chain. First target, boy, ha. Okay, magtago sa fence, boy. Tara, 3 na, baba na. Nilagan nila, boy. Baba na. Ready, one. Up. Ready. Combo. Up. Ready. Chain. Wala na. Takbo na, Arto, boy. Takbo na, Arto. Wag nyo nang pilit yan. Macro. Elto tayo. Ito. Ready, slow. Up. Patayan, bis. Ready, one. Up. Putok eh. Makro. Okay, dito lang. Dito lang. Compress lang dito, bis. Compress lang dito. R3 tayo. Lipat tayo ba yung kabila? Lipat tayo. Macro. Parto. Arsenal to, ah. Okay. Hawak chain. First target, boy, ah. May cancel kasi yung chain din, eh. Wala Bumaba. na. Kapapasok lang. Yan mo. Kapapasok lang yan. Ito lang, makano ka lang, boy. MH, ah. Dive to, ah. Cancel. IC ko, ah. Combo, ah. Ready, combo. Up. Ready. One. Up. Ready. Chain. Up. IC, boy, ah. Parto. Tutok, boy. Ready, slow up. Parto, tutok, boy. Ready, one. Up. Ready. Combo. Up. Ready. Chain. Up. Bulagang putang ina. Makro. Wala na yun. Tatakbo na yun. Tara. Paelto. Computer Ayan, nga Jer. muna, boy. Burat, Jer. Burat. Saan? Likod. Harap. Ready, slow. Up. Ready, one. Up. Ready. Combo. Up. Ready. Chain. Up. IC, boy. IC. Isa pa. Ready, one. Up. Ready. Combo. Up. Ready. Chain. Up. IC, boy. IC. Isa pa, Maki. Ready, one. Up. Ready. Combo. Up. Ready. Chain. Tang ina niyo. Ubos ang mga tanga. Bobo. Naka-BA ako, eh. Tara, pa kayo. Tara ba kayo dito, bis? Dito tayo. Eh, ready, chain. Up. Okay. Dito lang. Pasok kayo, R. Guys. MH kayo. Nandiyan kayo sa... MH kayo, takbo kayo, R to, ah. Takbo kayo, R to. Dali, MH kayo dyan, takbo kayo, R to. Okay, MH na dito lang. Ayun, si Risky, oh. Okay, dito lang. Tatakbo yan si Risky, boy. Eh, ready. Dito lang. MH, tara. Baba tayo. Hindi tutuloy. Ito, sa computer, boy, oh. Ready. Chain. Up. Tang ina mo. Di mo abot? Tito lang yun eh. Bakit? Sayang yun, ah. MMR din yun, ah. Eriko. Baka nasa computer shop pa yun. Papakita sa mga nanonood. MMR din yan, sayang. Ikot nga muna tayo, boy, sa taas, boy. Nawala na naman sa Reapers, likod. Yamo, takbo, naka-BA tayo, eh. Wala na. Inubos na ng Makakara, ready, chain. Ito, patay mo na yun, no? Nits. Ito, likod na tang, inaabol si Nits, eh. Si baby pala lagi naiiwan. Patayin nyo na yun, boy. Nagpapa-MMR, boy. AFK lang yan, no? Alin ba? Hindi nyo ba nakita yung nasa box kanina? Pinatay na ni Nix si boy. Makakara. Ito, ready, chain up. Tumayo ulit, oh. Makakara, baba na. LS muna kayo. Makakara. Balik, Arto. Wala na, hindi ko na nakita, boy. Nag-busy na masyado. Ito, pangat to. Ito, ready, slow up. Okay, bante. Ready, chain. Up. Ready, one. Up. Tagos, combo. Up. Ready. Ay siya, ready, chain. Up. Ready, slow up. Dep ka namin. Sabi mo, dep ka namin. Dep ka.
Busin natin pa, ano boy, shockwave nyo. Ready, chain up. Gago, abutan tayo ng MP. Takbo, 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 takbo. Yan yung sa MP yan, boy. Takbo na, takbo na, takbo na, takbo na, takbo na. Ina nilaro nyo pa. Takbo na, takbo na, takbo na, boy. Taka ka pa, Enrico. Tinat ko lang, kunyari ka, dedep natin eh. Tara na, tara na, tara na, tara na, Easy ko tara na. kayo, wala tayo easy. Alam mo tayo easy. Naka-BA din ako eh. Hindi naman ako nawawala ng BA eh. Tama tayo pala isa. Konti lang yata ang umakyat. Ito, ready, slow. Hindi, malayo. Slow, up. Tara, dad. Ayun, oh, yung cute yun. Ready, one up. Ayun, naka-BA na yun eh. BA na yung baby eh. Oh, gago. Tangina mo. Tangina mo. Tangina mo, kaya dumadami haters yan eh. Tangina ka eh. Nakakaro boy. Sa kanila boy. Dito lang, dito lang, dito lang. L2, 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 L2. Takot. Wala na naman sa paningin. L3 nga, L3 nga, L3 nga, L3 nga, L3 nga. Tangina, wala na naman sa paningin ko yung mga ulaga. Nakakaro boy. R3. R3, R3. Wala. Balik. Gitna. Dito lang, makaro lang. Makaro lang. Sa L pumasok. Tara, 3 ito. Tara pa L3. Pa L3, dali. Nagkaklasing sa R. Makakaangat tong berador. Tara, dikit ah. Sige. Dikit. Baba na pa L1 ah. Ayun, nasa gitna na yan. Ready, chain up. Ready, 1. Up. Ready, combo. Up. Ready. Slow. Up. IC boy. IC. Ready, chain up. Ready, 1. Atras. 1 up. Okay, atras muna. Makikliban eh. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. IC boy. Wala akong BA boy. Tutang tumama sa atin. Ba yung RNY yata? Oh, alam ko patay na eh. Sayang. Takbo niya boy. Takbo niya. Busa na yung boy. Laki ng lamang ni Nix yun. Apakar boy. 3, 2, 1. Tara, pasok. GMH lang boy ah. Takbo tayo Arto ah. GMH lang boy. Takbo Arto. Sige, gapang bet. Gapang. Huwag yung intindihin yan boy. 3 seconds pa. Di pa tayo itabol. Ito, ready chain up. Itabol na pre. Ready, 1 up. Backroll. Dito lang. Huwag yun na bowling boy. Yan na. Dito lang. Tara, 3 to release tayo pre. Balikan natin boy. Tara. Balikan natin. Wag. Wala na. Puro chupa. May nakangat daw. Makro. May nakangat daw boy. Tingin tayo silip tayo na computer. Isa lang po. Ready chain. Up. Tara. Wag. Patay sa atin yan. Gago, nag-ESP boy. Naghirapan mo makaangat dyan. Sa may mag-ESP ka. Arto tayo ha. 3 ito. Tara pa. Arto tayo pre. Arto. Baba na. Ito. Chain up. Ready. Combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Slow. Up. Ready. Chain. Up. Wala na. Likod. Chain up. Yung EQ. Ready. 1. Up. Makro. 1 up. Okay. Wala na. Yan yun. LS mo na kayo boy. LS mo na kayo. Nasa L. L2 yan. L2. Ito. Ready. Chain. Up. Wag. L3 tayo. Likod Dito lang. yan. Dito lang muna. Tuning nyo. Chain up. Ready. 1. Up. Ready. Slow. Makro. L3. Makro. Likod. Patay mo yung next yung grind. Makro. Dali. Ina mo na. Unahan tayo. Makro. Ready, 1. Up. Wag na. Gago. Dami yan. Kayas yan. Dito lang. Dito lang, boy. Yan, makro. Ayun, hindi. So, patay nyo. Nix, Say na Nix. Para tampa mo na yung MMR ng ano. Hindi na gagalawin ng archer yan. Dito lang. Dito lang ah. L3 ah. L2 lang. Dito lang. MH tayo meron. 3 ito na baba tayo. Baba tayo. Tara, sabutin natin to pre. Tara. Ito, ready, slow up. Ready, 1. Up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. IC boy, isa pa. Ready, 1. Ready, chain. Up. Ready, combo. Wala na Maki, takbo mo na Maki. Sayang, tangina, hindi tumama yung slow natin, pre. Ay puta, dito na chaos. Wala na, takbo mo na yun. Wala na. Pasok kayo L. Clear. Pasok daw L. Angatin natin yung nasa R2.
Ay, L2. Kaya to. Semis. Okay, Tara takbo, dyan. takbo. Abante na, abante na, abante. Wala ko CS eh. Tara, 3. Ready, combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. Okay, IC boy. After chain. Okay, IC. After chain. Atras na. L2. Ready, 1. Up. Makro, ready, chain. Up. Wag na. Yan. Wag niyo na kulitin yan. Ito. Baba na. May abutan tayo. Diyos. Tangina nyo. Play. Maabutan tayo. Yun na yan. Sopa. Wag na yan. Yan, yun na yun. Ito, chain. Up. Okay. Dito lang. Okay, dito lang. Walang magpapaiwan base. Apaka-Ardad. Tara, Arto tayo. Patay mo yung Nix, oh. Makro, Arto. Pasok ka, Dad. Pasok ka. Okay, angat ka dito. Light speed ka lang dyan. Wala akong kalaban. Ayun, oh. Makakapitas pa nga, oh. Ay, sayang. Ito na, dito boy. Hindi na naman tayo magkakaintindihan yan. Tara, laser ulit. Ito, likod, chain up. Slow ko, boy. Slow ko nga. Slow ko muna. Slow. Up. Nice, piling-pili mo ako, ah. Dahil to. BA ako, ah. Tara, angat ka tayo, boy. Nakabili na ako. Isiset ko na lang. Angat. Ito, ready, chain. Chain, up. Okay. Ready, 1. Up. Ready, slow. Up. Atras na. Balik na L3. Tangina mo, dami. Takbo L3. Ano kaya, R3, parang par, mga miskin. Makro. R3. Sige, naka-speed up tayo, boy. Takbo lang, ha. Takbo lang. Okay na Tangina, yan, Jer. sige. Tara. Okay na yan. City na ulit tayo. Tara Tangina tayo, mo, eh. sayang. Sige, madam. Tara, yun, ready, chain. Up. Ready, 1. Okay, dito lang. Nandiyan kayo, so. Titingin nyo, boy. Makro lang. Gago, nag-dep na, boy. 1 minute ang mga tanga. Ito, chain up. Makro, parawan. Sige, yabang na sila, tara. Alagbagin na ito. 1 up. Ito. Ready, slow. Up. Ready, chain up. Oh, makro pa. Lower, mid, low. Dito lang muna, boy. Angat tayo, R3, ha. Angat tayo, R3, boy. Compress. Tara, 3 to, par. Ready, boy. Wait lang. Sige, MH muna tayo, pre. Ako, pumasok. Reapers, ito. Patay mo, Nix, oh. Yung Just. Oh, wala pala si Nixie. Wala na, chain up. Patay mo na tayo, Maki. Boom. Makro. MH, Tara, meron na, tara. Gago, ako wala, eh. Wala na rin oras, tanga. Wala na. Tara, angat. Wala na. Wala na. Ayun, Ito. salbahing bata. Already chain up. Ready, 1 up. Tangina mo, nakapatay pa kayo, bis. Di ba pumasok? Wait lang, ha. Okay lang, nakarami naman.